An ak mata. Makita ako an doktor, may nakati niya didi ha ak ulo. Labot an nag-opera didi ha akon lawas, labot la didto tiil. May-ada pa didi. Pagbuklad ko an ak mata, nakadi an doktor an ak ulo, nag-isog ngani an doktor han kuan, nag-oopera kay nasiring hiya nga kadamo man ko it yayaknon. Kun ano kuno kuhaon dida, kuhaa, ayaw kuno damo yakan. Nautod adto nga ira istorya. Kay nakadi naman an ira ginsunod han akon ulo. Pero siniring an doktor nga nakadi an ak ulo nga, Nay kuno, pakimaluoy la. An binatong ko ha iya, maaram kamo kun ano? Nasiring ako, oo nga nakon, hiya man it makagarahon tak kinabuhi. Kun oras na nga nakon, tawgon ak niya, andam naman ako, kumbaga, asya na nagtubtob an ak kinabuhi. Pero ginsumpayan la gihapon niya an ak kinabuhi. Amo ito nga na-attender ngani ak hiton hayo dinhi. Kay pag-abot hini han Soldiers of Christ, diyan 2019 didto ha Barangay 5. An sinunod nga pagkarawat hadto han tikang kan Mananati, ikinadi ko ha balay. Kay maaram ako nga dinhi na, nakuan an akon, nakumpleto an akon hini dinhi han Soldiers of Christ. Kay hadto nga panahon, di pa ako nagrosaryo hin alas 6. Pero han pag-abot niya ngadi ha akon, Mama Mary ha akon, iginsakripisyo ko ito han kada alas 6, alas 3 han kaagahon, kay asya man siring nira. Mamay kamo hito yana, pira na ka tuig tikang hadto ginyaknan han doktor. Ada yana, adi la gihapon ako, natindog la gihapon ha iyo. Pagsumat it akon gin-agihan nga kinabuhi, kay makuri adto nga kinabuhi nga gin-agihan. Kay nakagrabe ak hadto, tikang han kaopera ha akon, ngada han pag November 15, November 27, amo na ito baga pag-urupay dako na. Pagkadaw, pagkuan han Birhen Medalla Milagrosa. Amo ba ta nakapanaad ako hadto Birhen Medalla Milagrosa, kun tatagan pa nga nakon akon kinabuhi, magkakaadlawan ak liwat ha imo. Asya adto nga, salamat han Ginoo nga gintagan ak gihapon nira, sumpayan pa an ak kinabuhi. Amen. Kay it kinabuhi naton, di ta kita maaram kun san-o kita makadto nga aton karadtuon. Kay waray ha aton ma-except ito nga aton butang nga aton kakadtuon. Bisan haluyo it